þar á meðal Ingólfsfjörður. Drangaskorð blasa við þegar horft er norður úr fjarðarmynninu, en sú mikla náttúru smíð er þó þokukennd þaðan séð þennan septemberdag sem við heimsækjum Ingólfsfjörð, því að þokusúld er í lofti og sólin treg til að senda geisla sína á þennan nyrsta fjörð sem nú er í byggð á Ströndum. Þar er nú búið á þremur bæjum. Þjóðvegurinn til Ingólfsfjarðar liggur um Meladal frá Trékyllisvík, en það eru aðeins nokkur ár frá því að norðurstrandirnar tengdust þjóðvegakerfi landsins. En vegurinn nær ekki lengra en að Eyri við sunnanverðan Ingólfsfjörð. Okkar ferður aftur á móti heitið lengra, inn fyrir fjörðin og norður með honum, að Seljanesi sem nú er nyrsta byggt ból í Strandasýslu. Við höfðum heyrt að vegarruðningur lægi í flæðarmálinu með fram fyrðinum og það mátti segja að hann væri sæmilega jeppafær, en það var ekki meira en svo á köflum. Það tók okkur um það bil klukkustund að klöngrast þessa 10 km vegalengd frá Eyri að Seljanesi. Súldin var orðin að rigningu þegar við vorum komnir um það bil hálfa leið út með fyrðinum. Okkur hafði verið sagt að norðaustan þoka og súld eða jafnvel rigning væri það veðurlag sem algengast væri að sumarlagi á norðanverðum Ströndum. Sólin er víst svo sjaldséð á þessum slóðum að það þótti tíðindum sæta þegar hún skein á strandamenn þrjá daga í röð í sumar. Það var því varla von á öðru en rigningarsúld er við komum að Seljanesi og það stóð heima. Þarna býr nú Kristín Jónsson ásamt konu sinni og tveimur strákum sem eftir eru heima af 14 barnahópi sem þau hjón hafa alið upp. Búið er ekki stórt nú orðið en hlunnindin því meiri. Fleygar eru reknir í rekaviðar drömba niðri á sjávarkambinum og höggin rjúfa kyrð þessa norður hjara. Þarna er Kristín bóndi að verki og vinnur að því að kljúfa viðinn í girðingastaura. Lífið gengur sinn vanagang þótt að liggi í loftinu að þær fáu sálir sem eftir eru muni yfirgefa þetta byggðalaga í haust og framundan sé fyrsti veturinn frá því að Ingólfur Herröðsson nam hér land sem ekkert mannlíf mun hrærast hér slóðir og hvorki kýr né kindur vera á kreiki. Þá munu þeir taka völdin, selurinn og fuglinn. Er við höfum virt fyrir okkur rekatrían þarna á kambinum og heilsað upp á Kristín bónda á Seljanesi, tökum við hann tali þarna í rigningunni. Við sjáum að þú hefur verið að vinna hérna úr rekavið. Er þetta viður sem þú hefur dregið af eða rekur þetta hér? Þetta er allt frá Dröngu. Já, þar sem þú bjóst áður. Já. Hvað er það mikill viður sem að þú færið þar á hverju vori? Það er ákvæmlega misjæft þetta, fannum mest eftir, það skorti náttúrulega ekki við þar á rekonum. Nei. En hitt er það að það geng veldur nú ýmsum með hvað maður er duglugur að ná því og vinna það. Dregur þann hingað sjóleiðina? Já, ég slefa því á trillu. Hvað er það löng sigling? Það er hálfsannastíma keyrsla, ef maður hefur ekkert eftan í. Já. En tekur nú drjúfa meiri tíma þegar að þú ert komið með svona drömba? Já, maður slefar svona 30 til 40 spýtum. Já. Og maður er venjulega svona 5-6 klukktíma með það. Á leiðinni, já. Já. En er þetta ekki aðalega girðingastöra efni sem að... Jú, maður verður þetta aðalega girðingastöra. Já. Þú hefur nýtt rekan meðan þú varst ennþá norður á Dröngum? Já, ég gerði það. Og eru það ekki einhver fleiri hlunnindi? Jú, það er bæði æðarvarp og selviði. En hvað bjóstu þar lengi? Ég bjóð þar í 14 ár. Og þá hluta af þeim tíma var þetta nyrsti bær í byggð á Ströndum? Já, ég man nú ekki hvað mörg ár það var. Nei, varstu ekki... En nokkur ár... Fannst ykkur það ekki vera einangrað þá? Eftir að allir bæir norðan við voru farnir í Eyði? Jú, það var mikill munur á því. Já. Og svo flutturðu hingað að
Seljanesi? Nei, ég flutti fyrst að Melum. Nú já. Var það 2 ár. Mm-hmm. Fyrst, þegar ég flutti frá Dröngum, þá bjó bróðir minn hér. Mm-hmm. En þegar hann fluttist burtu, já, þá fór ég hingað. Mér þótti að ég væri nær því hér að neytja drangana heldur en á Melum þangað sem ég flutti. Þannig að nú ertu aftur orðin nyrsti búandi, já, í Strandasýslu. Já. En það verður nú ekki lengi enn, er það? Ert þú ekki að hugsa um að flytja suður eins og hinnir? Það er nú ekki að takta annað, víst. Og hvaða ástæður eru það nú aðalega sem að valda því að það, þið hafist ekki við hér lengur? Það er náttúrulega margar ástæður, en aðal ástæðan er svo að við erum orðin 2-1 á veturnar. Mm. Krakkarnir eru á skólum, framhaldsskólum og þar við bætir svo að maðurinn orðin bilaðir til heilsunar. Þannig að það er erfitt að eiga við búskapinn hér yfir vetramánuðina. Já, það er ekki hægt. Já. Og svo þegar að vitað er að Ingólfsfjörður og Eyri fara nú í eyði, þá virðist nú lítill tilgangur fyrir mig að okkur 2 að hanga hér. Já. Og þið reiknir með að fara suður í haust eða byrjum vetrar? Já, einhvern tíðan og það er nú ekkert ákveðið með það. Nei. Og við veitum nú ekkert hvort við erum flutt suður. Nei. En þetta verður nú fyrst í áfangin. En má þá búast við að þið komið hér yfir sumartíman til þess að nýta? Já, það er alveg víst. Reka og... Það er alveg víst. Já. Ef maður hefur heilsu og getur til. Já. Og þú býst við að halda áfram að nytja selin og æðarfuglin? Já, svo lengi sem maður getur. Já. En hefur þér ekkert fundist þið búa afskekkt hér norður á nyrst norður á Ströndum? Svona á undanförnum árum þegar sérstaklega við vetramánuðina, þegar samgönguleysi hefur nú verið mikið og lítið mannaferðir? Það voru nú alltaf póstferðir til okkar, hálfsmánaðarlega. Já. Nei, maður fann nú ekki mikið til þess. Nei. En það var fleira sem líka kom til greina. Það var ómögulegt að hemja fjáorðið þegar ég flutti frá Dröngum. Á hvern hátt þá? Að þegar að næstu bæir fór í eyði, þá gekk fjáð, dreifði það sér meira. Sóttu það í fjáð á næstu bæjum? Nei, það hélt við. En eftir að fé var fellt á bæjunum í kring, þá fór það að færa sig á yfir í þeirra þau lönd sem hitt fé hafi gengið á áður. Þannig að þitt fé dreifði sér mun meira heldur en það gerði miklu áður? Miklu mun meira. Tók það langan með tíma að smala? Með að búið var í Reykjafirði og Óhúsfirði, þá þurfti ég ekki að smala nema dranga land. Reykjafirði fé gekk að Bjarnafjörðar á og Óhúsfirðar að Drangavíkur á. Já. En eftir að þessi bæir fór í eyði, þá fór mitt fé að ganga þarna norður. Seinustu árin þá þurfti ég að smala Þaraldus fyrir Reykjarfjörð og Skjaldabjarnarvík að auki. Mm-hmm. Hvað tók það langan tíma? Það var allt viku sem að smalamerka fyrir hausláturinn tók. Já. Og kannski þegar þið oft orðið teftir vegna veðurs eða rigninga? Stundum kom það fyrir, já, að maður teftist á leiðinu með féð til þegar maður rak það til slátrunar. Já. Einu sinni tvo eða 3 daga í Drangavík. Já. Þá gerði mikið úrfelli. Bátnar urðu svo miklar að það var ekki fært yfir Eyvindarfjörðará. Þú er orðið að setja yfir fénu þar? Já, já. Í rigningunni? Já, þennan tíma. Já. En saknarðu nú ekki sveitarinnar og landsins hér, þessa hrikalega umhverfis þegar þú ferð suður á möluna? Jú, ætli það ekki. Trillurnar hans Kristins standa niður undan hjöllum og geymsluhúsum í fjörunni. Sú stærri er úr sér gengin og fer sennilega ekki oftar á sjó. Við hlutverki hennar hefur tekið ný trilla sem Kristinn bóndi smíðaði á meðan hríðarbyljir geysuð og skammdegið var hvað svartast. En hann lét sér ekki nægja að smíða bátinn sjálfan, heldur einnig færavindurnar sem þar eru um borð og ástæðan var einfaldlega sú að ekki var um það að ræða að hlaupa í næstu búð eftir slíkum tólum þarna norður við Dumpshaf.
allra síst þegar harður og miskunnalaus vetur réði þar ríkjum. Kristinn er aftur tekinn til við girðingastaura framleiðsluna þarna í fjörunni. Það er eins gott að reyna að koma viðnum í verð. Hann fær víst einar 40 krónur fyrir staurinn. Þegar við höldum frá Seljanesi sjáum við syni Kristins bónda niðri á sjávarbökkum spölkorn frá bænum þar sem þeir snyrta og höggva til girðingarstaura í rigningunni. Rekadrumbar er á víð og dreif um víkur og firði á norðurströndum, sumir gamlir og ormjetnir eins og þessi sem enginn heyrðir í flæðarmálinu undir Seljaneshlíð. Fyrir botni Ingólfsfjarðar er nokkuð undirlendi en þar vestanmegin er bærin Ingólfsfjörður undir snarbrattri hlíð sem nefnist Ingólfsfjarðarbrekka en hana er farið til Ófeigsfjarðar. Á Ingólfsfirði býr nú Magnús Jakobsson. Þar eru átta í heimili og mun það fólk allt ætla suður í haust. Þegar Eggert Ólafsson og Bjarni Pálsson fóru strandir árið 1754 sögðu þeir svo frá að fólkið sem bjó í Ingólfsfirði hefði orðið skelkað við komu þeirra þangað því að það hefði verið óvant heimsóknum. Sýslumaðurinn hafði þá ekki komið þangað árum saman og bóndin ekki farið í kaupstað til Kúvíkna í 16 ár. Mestanauðsynjavarning hafði hann sótt til Trékyllisvíkur. Það var eftir vill ekki að ástæðulausu að fólk á þessum slóðum óttaðist mannaferðir á þessum tímum því að þjófar, ribbaldar og ýmiss konar flökkulíður leitaði gjarnan í þessar fámennu og afskektu sveitir. Þegar Eggert og Bjarni voru þarna á ferð hafði til dæmis þjófur einn sem strokið hafði úr fangelsi á Suðurlandi sest að ásamt konu sinni á eyðijörð einni við Eyvindarfjörð. En nóg það. Við skulum halda okkur við Ingólfsfjörð og nú liggur leiðin að Eyri sem innarlega við fjörðin suðaustanverðan. Þar eru mannvirki mest við fjörðin, stór síldarverksmiðja, ýmsar byggingar henni tengdar og bærin Eyri í Ingólfsfirði. Londonarbryggjur síldarverksmiðjunnar hafa látið á sjá og verða hrörlegri með hverju árinu sem líður. Hafísinn sem kom inn á fjörðin í fyrra vetur og fór ekki fyrir sumarmál skildi líka eftir sitt mark á bryggjónum. Með þeiknar afli sínu lyfti hann fjölda staura upp úr botninum og bryggjugólfinu með. Londonarkraninn og það sem honum fylgir er enn á sínum stað. Hætti nú við að eitthvað af þessu gæfi sig ef á reyndi en síldin kemur víst ekki aftur á Húnaflóa næstu árin fremur en önnur veiðisvæði norðanlands. Síldarverksmiðjan var reist á árunum 1941 til 43 og verður væntanlega ekki starfrækt oftar. Hún mun aðeins standa sem minjagripur horfna gullöld. Hennar blómaskeið var stutt, í raun og veru aðeins eitt sumar, sumarið 43. Þá malaði hún gull úr silfri hafsins. Nú er hér allt aukt og yfirgefið, djúpþögn ríkjandi í stað vélaniðs og tómir mjölpokar breyttir fyrir glugga. Það var hlutafélagið Ingólfur sem á sínum tíma reisti verksmiðuna og rakana en síldin hvarfa miðunum við vestanvert Norðurland skömmu eftir að verksmiðan var tilbúin. Síðar var hluti af tækjum hennar seldur til Seyðisfjarðar og notaður þar í síldarverksmiðju sem nú hefur engin verkefni. Auk síldarverksmiðunar er á Ingólfsfirði mörg hús sem minna á síldarævintýrið. Meðal annars stórt hús frá 1936 sem í voru íbúðir og mötuneyti fyrir 50 manns er unnið við söltun hjá Ólafi Guðmundssyni.
og reisulegt íbúðarhús sem flutt var til Ingólfsfjarðar frá Hjalteyri þar sem það tengdist síldarsögunni fyrst. Sum húsin á Eyri eru jafnvel frá því og eftir fyrir heimstyrjöldina þegar söltunarstöðvarnar í Ingólfsfirði voru 5 eða 6 og starfsliðið við síldarsöltunina skipti hundruðum. Þá kom allt vinnufært fólk úr nágrannasveitunum til þess að vinna í síldinni og skipin mokuði henni upp við minni Ingólfsfjarðar og lönduðu jafnvel þrisvar á dag. Þá var saltað í milli 30 og 40 þúsund tunnur í Ingólfsfirði. En svo dróð smá saman úr lífinu í kringum síldina við þennan fjörð. Þegar síldarverksmiðan var reist var komið upp bráðabirðahúsnæði fyrir starfsfólk hennar í þessum brökkum en varanleg íveruhús voru aldrei byggð. Síldin fór áður en að því kom. Á Eyri við Ingólfsfjörð búa nú auk Guðjóns Guðmundssonar hreppstjóra, synir hans barnabörn og barnabarnabörn. Synirnir tveir Ingólfur og Gunnar eru báðir vélvirkjar og eru hér að dytta að bíl sem þeir eiga, kannski þeir séu undibúan fyrir flutningin suður. Það eru ein myndalegustu steinhús sem eyrarbræðurnir og fjölskyldur þeirra kveðja í haust, en þeir gera ráð fyrir að halda hér til yfir sumarmánuðina að einhverju leyti. Það er heldur dauft yfir eyrinni og engin skógur siglutrjáa á firðinum, en eyraráin heldur sínu striki. Uppi undir fjallsrótum er eyrarbærin. Þar býr Guðjón hreppstjóri sem frægur er fyrir stjórnsemi sína sem virðulegt yfirvald Árneshrepps. Guðjón á Eyri er nú á öðru árinu yfir áttrætt. Hvað ert þú búinn að vera hér lengi, Guðjón? Já, ég veit ekki alveg upp á ár hvað það er en ég flutti þingað 6 mánuða og hér orðst ég upp í miklum og stórum barnahóp og mér leittist ekki lífið þá vel hér út á óbyggðinni sem að kalla núna. En hvar ertu fæddur? Ég er fæddur í Norðurfirði, hér á næsta bæ. Móðir mín, hún ég fluttist með henni, hún var... Í Ingólfsfirði? Nei, í Norðurfirði. Hún var við heitbundin manni sínum bóndanum hér Guðmundi Adrigrim sínu og hér byggu þau í mörg ár og ég var heima til 16 ára aldur sem svo var ég einhvað 2-3 ár svona afslagsi að það verið vestan. Þá sá ég fyrst fátækt þegar ég kom vestir í stórstæðin Ísafjörð. Þar sá ég virkilega fátækt. Það var fyrst í mjólk til spjörfann ekki talum. Það var margarinn og rúbrið. Það sýndist mér að vera á þeir fáu heimil sem ég kynntist og á fiskurinn ef hann fjast það var náttúrulega mikil björg. En hvenær gerist þú hreppstjóri hér á Eyri? Já, það gerist nú ekki fyrir 1928 sem ég verði virkilega hreppstjóri en ég hafði hér með umboð að gera á skipakomur erlendra og ég vil útlýtning á svona síld og tunnum og þess konar hafa nú ekki merkilegu vinna mín hins vegar. En segðu mér, manst þú eftir einhverju svona sérstöku atviki eða sérstöku skemmtilegu frásagnarverðu af þínum hreppstjóraferli sem er nú orðin geysilega langur? Það er ekki neitt. Ekki svona getur sagt mér frá? Það er ekki neitt að segja. Ég var í skipunum og útlendir og innlendir að ég hef mætti öllum góðum mönnum þar. Þeir skildi mig og ég þá og það var engin átök sem þar áttu sér stað. Við skulum segja svíjar, þetta voru fyrirmyndar menn, færingu það byggjum mikið, sannýtti við. Þeir voru góðgetinn menn, borguðu allt sem áttu borga og gáu sprökunar sem við fiskuðu. En á hvaða árum er það sem að síldin byrjar að setja sitt mark hér á staði? Já, hún kemur hér 1918. Þá kom ég hér nokkru norminn og setti hér upp í síldarstöðvar. Þeir eru eiginlega fyrsti innbyggjendur sem kom hér og eiginlega þeir, næstum að segja, sem opnuðu fjörðin. Máttu segja svo og þeir pöntuðu hér mikið af landi sem er ætlað
Það var að bóla frá Siglufirði. Og því að þeir Siglufirðingar voru orðnir svo miklir menn og eftir í síldinni, þeir þurfti þá ekki með lengur. Og þá sögðu þessir góði menn sem kom hingað að þeim leist svo vel á staðina þeir ætlu að gera hér annað Siglufjörð. En löggjöfn á Íslandi hefur nú verið breytileg og þeir voru þannig að breyti löggjöfn að normur máttu ekki koma inn fyrir land helgina með síld og þá var útilokað eiginlega þeirra starf hér á Íslandi. Því að Íslendingar hafa verið heimaríkjur og vilja halda sínu í framförum og það er verið náttúrulega kannski að mörguleiti gott. Nú, þetta hefur nú komið á daginn núna, nú hafa þeir erlendu kaupendur síldarinnar sem eru að hafa fiskað í Norðursjónum að nú voru síndi þeir ekki sama einungurinn eins og Íslendingu gerir hér. Þeir keiftu þeim síldina og þeir mig óvæða verk í landi þar, hugsa ég. Geir Thorstensson og Eileg Ólafur bróður og Pétur Ólafsson konsult og Patrísfirði, þeir byggðu hér hús og sjálftið síld. Mm-hmm. Nú en eftir nokkur ára þá komum við krekki síldina og þá hvarf það nú eins hér eins og annars staðar því að allir töpuðu og fáur gáti reisið undir því svona fljótlega. Svo við snúum okkur aftur hér að Ingólfsfirðinum og lífinu hér. Var þetta ekki einangrað yfir vetramánuðina? Jú, það var engin einangrið. Það var töluvert mest fólk og bæjunum og börn og þeir hefðu ágætis skemmtun þegar þú voru veður. Það voru skíði og svona ferðir. Það var ekki komið ljóðvarpið eða sjónvarpið og það var ekki eins mikið blaðakostur þessar fregnir eins og núna. En ef það voru Íslendingar eða hér, Hafsnesbúar, þeir voru
eins góðir skíðamenn eins og þeir eru núna, því það er ekkert nema leikur. Þeir myndu, jafnvel þeir sem eru nú á miðjum og besta aldri, þá hugsa ég bara að, að þeir myndu vera ötulari í fjallgöngur til þarfa heldur en þessir afreksmenn sem alltaf fá metið herra og herra. Nú, en það var ekki skráð þá bændir sem voru að verða að fara hér kannski í jólaleyti að þegar ég var komin fram á vetur að sækja byrðar yfir langar heiðar. Ég tek til dæmis hér frá Ingólfsfirði og það allir þeir atgerðir eyrar til þess að fá þeir ísalegur og annað, til þess að fá kaffi og annað varning fyrir jólin. En þeir fóru þetta á skíðunum og það var ekki skráð að þeir byggjast inn átök sem gildi fyrir lífið. En nú verðist það vera allt þessi öll þessi afrek, þau eru náttúrulega góð og þar sjáður hvað metum verða lengri eða tommunnar eða sentimetrarnir, hvað fer fram á hverju ári. Þetta skýrur unga fólkið og það heldur áfram að fá meira og fleiri met. En ég kann ekki að meta þessa list. Var ekki oft ís hér á firðinum og vandræði út af honum? Það var oft, jú, það var iðulega sem að kom ís hér, en menn voru ekki hrættir við ísinn. Það er þeir fóru að verða hrættir við ísinn ef að snjókingi fylgdi honum og þá fór að verða lítið hei, en það var, ég man ekki eftir því að Horfellur verði hér hjá nokkrum bónda sem ég man eftir. Það þótti ekki góðgóð kannski þó að rolla drægist upp, gammal rolla, og það þykir náttúrulega engin góðgóð enn, þó að allt sé nú fullkomnara. En fenguðu ekki einhvern tímann heimsóknir með ísnum? Ísbyrni? Já, það var nú ekki ofta til að það kom einstökum sinni fyrir að betur svíkindi kom svona í námynda. Var ísbjörn einhvern tímann drepin hér? Já, það voru drepin einhvern tveir eða þrír ísbyrnir hér norður á bæðjónum. Já, ekki hér Ingólfsfirði? Jú, það var nú drepin einn, sko. Við drápum alveg einhverjir tveir eða þrír. já. En heldur að fólki sé ekki þreytt á því hvað það er í litlu sambandi við aðra landsmenn hérna? Nei, það held ég ekki mér að börnin eru að dafna og reyna að hjálpa til heima. Það held ég, hef ekki orðið verið við það að leiðindi hafi grípið neitt fólk hér þó aldrei væri nema ísar á bylgjur heilu vikundar. Því að og fólki þekkir hvernig annan hér í sveitinni, en það þekkir enginn af mínu skilningi, hvernig annar í höfuborginni eða í margmenninu. Þar hefur enginn tíma til að eftir mínu skilningi, ég vil að anda. En hvers vegna heldur það að menn flytti burt? Það er auðskilning áta að lög að unga fólki verður að fara á skóla, en þeir eru hlýðnir hér með það að hlýða bóðum eða landslögum og það er ekki hægt að víkja út frá. Þegar skólinn er búin að taka í börnin og þeir eru búin að kosta á skóla, þá er ekki líflegt hjá tveimur hjá hjónum að halda hér kyrir fyrir allan veturinn. Fara allir suður? Já, þeir fara suður. Já. Þeir fara suður og settist það í höfuborginni.